Oh my God. You be mumu. You think say you dey wise? Hey, today is like style well well. People come o. This my sister, she come strong today for where my woman dey pack. Pound dollar. You know say na this place where I like do my press up. Eh, na because this house too small. Now they like do this place. I no like that thing wey dey yarn o. Babe. Babe, you know say I come, I catch bull. Bull dey pinio pinio. Bull dey peep. Oh my God. Watch as she dey pass. Eh, pound dollar, stop that thing. You know. I tell bull make he talk true, he no gree talk true. I catch am for hand finish. Pound dollar. If to say na to go look man, na this thing. Eh? Na this one for come dey look. Eh? Bull, eh? You no talk true, I go change am for you. Hey, I go kill person. Kai, bull. I go kill person. Hey! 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 Hey, bull! Hey! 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 Bull. You can tell me? Eh? Wetin happen? I say I for just kill person na, I kill person na me there. Bull. Bull. Eh? You sure say you treat malaria and typhoid wey I tell you make you treat? I treat am na. Bull, no be dogoyaro and all this your herbs and this thing wey you use. You sure say you go chemist? I dey look your face. You sef na malaria dey cover your entire face. Pound dollar, pound dollar. Bull, well. Bull, find way treat malaria o. Hey. Find way treat typhoid. I tell you say the thing dey enter person brain. Now you don dey dream, the thing look very real. See sweat, see everything for Eh, na this room hot o. Ah. With AC room hot. E hot, e hot, e hot. My brother, leave that thing o. Bull, you no well. You too, you no well. Yes. E be like say I dey watch this thing. Wait o. Pound dollar, where the babe? Leave am, say na dream. Na, I say am for the leave am. Bull. Eh? Chai. You know say any bed matter na me be master. I know na. Make I tell you one thing. You see this house? Mbaba mbaba. Make him bring them, make him come. No bring any woman come this house. If you wan bring woman, make I know. Go on. Thank you. No well. Wey wan kill me? Pardon na me. Wey you chop beans? Aye, aye, this one no be beans, na eba. Pardon na me. Wey you don kill me? Thank you for watching this wonderful episode from Everyday Life. And don't forget to comment, like, and share. Don't forget to subscribe. Thank you. We love you all. Monday and Friday. Monday and Friday. Mondays and Fridays. Catch you.